Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Yağmur Öztürk ve Erkan çiftinden olacak. Baş başa hafta sonu tatiline çıkan çifte kumrulardan yeni fotolar geldi. Ben de görüntüleri bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.